Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Close 2.3 puthak all political party lapen organization atumpen Maike Padopon. Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy JCCPA pen all party organization meeting ke Padopon. Arkoini phain korapli arni Diphu Club along Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy JCCPA atumpen political party lapen hamphangasong kedo anatumpen Maike Padopon. Bangsomai JCCPA convener Saising Rongpi Khorsing Terang Chandrokanto Terang atumpensi Maichari Ponlu. Bangsomai along Congress, JLP, ASDC, HSDC, CPIML, NPP, APHLC party lapen KCS, KSA, KSYC, Kaya Asong atum chetong dun. Karbi risim kang tangke oda song trok lapen, Gulf of India, Gulf of Assam atumpen, MOS alam don kache tok ponalong, close 2.3 papray nang jibu, rat kache song kang thorpon jiapan, chedon sarpen cheparay ponlu. Labang soputhak prabjen pen pinpura lotami, pajir pon popusi cheparay ponlu. JCCPA pen si phalo, lapen political party, non-political party, social organization kado wepen upila bang thong kep rahini lada kachetong do. Major political parties ke Congress dolo, NPP dolo, APHLC dolo, CPIML dolo, HSDC dolo, lasan si LDP ta dolo, AGP dolo, lasopen non-political party yang bong KCS dolo lamedamai pen kalang litum alu nang cetok dunjir sidarang celo dunlo lasopen KSYC dolo Kaya dolo AGP KYA or AGP ke mo political party lo KSA dolo Simeon atumda dolo lason si APSLC mo puedlo lahui kado we organization kado we niltum ladak organization representative sa hisab bange bang thong kep rahini ladak chetong lo ladak ng karbi arong asara mai tum benda nang chetong lo lapen alang litum si tamaya methang alam ke dak nang chepek lang don lo Karbi Anglong Women Justice Forum dolo KNCA kado we bange laganili tumalong si part of la JCCPA lo lasi ladak nili tum kaching wai bangke lalo ha MOS kache tok kecheng arni pensi Karbi Anglong West Karbi Anglong longni tame asong kaprek pen kopilma pini arnian si tame labangso protest demonstration na bangke do bom lang labangsong bong pen nili tum puthor langam thulo 6 schedule paragraph sub paragraph 7 paragraph 2 sub paragraph 7 ateng si tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan aja kong ki pido hala aja kong ki pi ason kaprek ang bongke kopiluma isi abangke council koson si doima seat allocation koson doima hala bangso aputak tar rules ka pinchong un aja kong do lapenke constituency ka create aja kong tado ke thak aja kong tado lapenke kenang sot naya bangke lake qualification of voters hala so komatsi vote joklongi ma hala so puthak rules ron ka pinchong aja kong tado lapen komatsi thurlongi ma hala bangso rules ka pinchong puthak tado la bangso ang par sitame 2017 malom penala 20 Bijuli jamin terang arong arada tum thorpaksi ame thangkedam kewang atowar kachi silampon. Towar le avete methang ahem an kenangsot ahormule chepon chewanji pusitame akas siksak do puke majokta chini pame bon sitame lakhain koira thok duar bagori MSC constituency ke parlo lakhahini dola mara bijuli jamin terang arong arada tumke non puanda towar kimi chilenglong lelang lasi jamin terang arong arada tumke sarkar aphan choton bomta selam pipeda da potsi haladak arong arada tum thorpak pensi ame thang cheselam ponlu
Arkoini phain kora pli arni pherangke karjo hot nang kache thandun atengke towar kavia jok keso kache ponjia phanta kasik sak thepi bechenga pora hotlote gari kali monit anta damun e pusi nangning ridun lapen dolamara along ke do public health center alongta ambulance garita nang toy thaputa local MSC Richard Tok biaphan choning ripon pado lapen haladak arong arada tumpen alangli tumakemang nang pachun pivek thapusi pherangke athengno nang choning ridun Han Bokapen Robinson Killing, KARBI ANGLONG News. Sir Richard Tok bipan chuning ridun kang tung mga lalo. Laso non kiklem bo matawar bangge niltum la kosong lo karbar ka vedim non ang pinang po lapen non la so nilitum kiklem tang along sen glever nang paklute pusi nilitum kaya Richard Tok bipan nilitum chuning ridun kang tung alam thikle hela. Antila na So atawar bangge langbung lang ple la pusi nilitum cheleng bong lo lapen gari da mune la gari da mune mne soda ka damun sita me ho lapu pe an bangge damun e ho. La sila krong thoma tawar tame kaya Richard Tok bi mane sen glever na pak Irrigation Department atum kachilang kavedet ajok repairing aphan nonputa thekpon longledet Apar Dehori Kudam Singnar Arong Arat aphan thangnat kimi aphan irrigation scheme a department pen kachilang kapang kreajok Dehori Kudam Singnar Arong Arat atum kasik saka sonsi dolan Lakhain Koira Trok Dwarbagori MSC constituency Deithor police station ke parlo apar Dehori Kudam Singnar Arong Arat aphan Congress kachari boma hutpen nonpuan ningkan kre phokre trok an chok pontanglu bonsita non kachari bom BJP a sarkar pen mati KARBI ANGLONG autonomous council atum kachilangdun kavedet aputhak irrigation scheme mati irrigation department atum kachilangdun kapang kreajok thangnat kimi avarsai kelong ponjia phan nonputa apar Dehori Kudam Singnar Arong Arat ke kheti choklem bom arat atum aphan mesen avarsai aphan sitami nonputa thekpon long lelang pusi hadakedo ahawar aradatum chethanpon Barla pora hudoti hidi hai chobai jia phananta langlong ponpedet ason do pusi hadakedo aradatum pen kasik sakache tongnang pusi pherangke aphan nang chethandun Lapen irrigation department pen repairing aphan avema pusi ke hangpon pedo Anpar sitami bangso irrigation scheme KARBI ANGLONG autonomous council pen repairing our sai sitami avedet mapusi non kachari bom BJP a sarkar aphan choning riponta pado Lasi Dwarbagori constituency MSC Richard Tok Forest Board Development Chairman KARBI ANGLONG autonomous council Prabjen pen nangchi humriason te meparji pusi hadakedo ahawar arad atum pen kachoning ripon pado Han Bokapen Robinson Killing KARBI ANGLONG News Anti-corruption youth power Assam atum pen pherangke amai kephapon Arkoini phain korake thom arni lakhain koira phon nilip ahavar ke parlo langso mepi along anti-corruption youth power Assam pen press meet kang ni ponangkok alam theke lapu henlo kedam tang nilip along ke claim kedam bom president Binod Teron alang liputhot district along an vice president arpu ke claim ponthunangkok ajok alang lilar nilip along Mohendro Ingti kathara phansi president arpu pek ponthulo Lapen alang liphan homosti ke thom lahelo nilip Dwarbagori rongmongwe Labang Swamaya long Bangtok akorte atum anti-corruption along nang chipa ogdunlo Lasila solong nang kachitongdun district president Chitra Borua district secretary Sonsing Tiso Lapen Bukajan pen Ratul Boro vice president Pongkoj Deka working president district KARBI ANGLONG Nilip pen vice president Jameson Rongphar secretary Emmanuel Killing Lapen Sarupathar pen Samuel Tiso president atum nang chetongdun Lapen press meet kang nialong nilip ahawar along koson si eprang ke claim kedam nang jimapu chethan chimun po Lasole bel school along nilitum that press meet kedo nang ko kati mangalala nilitum non pini belada anti corruption youth power sama dong si sipa odon lo penangan korte atumpe se lada nilip lapen Dwarbagori romongwe sa tami nilitum that press control po langgam po La pena da ke claim amu dupik la kupene na ponane PMGY sa hem ka pene ringwear school along repairing la tu ka tame dovik setame patangti ba patangti ang patang enangji julahai sini tongke rara tong phan bani pa samna sikari lasi hongothon lanon anti corruption hongothon long ditu kachi pa Masih nilinon presiden ini anak punang bidang pini bangke nilid Dwarbagori romo wenta nilid dosi kawaran po kasi kado kabe rom rat public patami nilid juling rike nilid tumulo nang cipto nang cerah untuk lanela